above all powers, above all. Cho tao nó Bục ra Jesus Christ nung bay làm sao có hay hay tin ni cái tên có thằng cả ham sương bay thani wo cái tin ni chimi ang one soka topical Bible study amasung topic by topic kalai leyo na tao rondi cái tên kok thai bani pore cái tên kok pin nani cái tên Surimani obahike topical kaisa kesen sering layan ke channel iskan ang suriwana bugra kai tono no hambai do nang sungno hamza mani bagai nini songnari satlana osung sarar horka tebu nini satlana bising tei jeng nini thani phaimanani lama nang khlai klangka kai tono no hambai tebu subrai nang hambai do nang sungno beba hamil se katere toromani bagai hai bagai nan tani hambai tebu kai to tuni nini kok thai sereng mane bising tei jeng tebu krak hola tei krak manani nano tebu buskang song manani nano tebu rilai klai tong manani kai to nang subade o sungsar urumuru ni jorawo hani hai nang joraro pika nano hambai tebu kai to jeng mui to klai o jorawo Ukraine tebu Russia borok coba nglai hani aroni borok rok bese kosto tekto ngi tong bai kana kai to bon bagini thani surisana borong subadi tebu ojora opanang borok nini kok thani bising te khaksan gai tong nani kai to subadi tebu o hayong kri rok ni bising go borok kok salai mane bising te borok compromise of mane ni kai to subadi borong thani khaksan mar nin thani bebak no ya par obukra o suima bukra jisun bai sulisan amen. Okay, hanya hai, jodoh lam sogo. Ini seng puilawo, puila ni topik sering layana, Mwthangjakmani topik no, nggak keba Mwthangjakmani, nggak keba English baik na no, salvation, o topik no tu ye, seng tini ceng layana. Mwthangjakmani engka jodoh ni say. Mwthangjakmani eba Mwthangjakmani ni mahansinai omo joto ni sai nangkuk mani te kotorku jeni Kristan ni langmao piaba kabang borong no obono kotorku ke Romia o topi omo jeni mol brum tongwi jaknai tongthai ni kok Mwthangjakmani ba Mwthangjakmani hani bagai o topik jo torisai nangkuk mani hani bagai o kok belai kino nangmani kok obono seng hani ereng ba hal kalai suke na thai kok kre heleng suke na thai kok kre o jo torisai kotorku ba nangkuk mani kino seng o kok no na thai o topik no seng na thai jo to borok no piaba tabuk ni motharago Kristan church rogo chumnugo obono samung nangjagya hai mane kotorku kenaya amoke tumanai kalai susuke pro now omono sung tabuk ni jora wo nugo tabuk ni jora wo kabang kuk motharo ngakeba association ro ngakeba tumanai organization Christian organization rogo chung o kokno tuye asik saktare phurungmani ba important roi phurungmani sing nukia important bo romani sing nukia ngruk ngai tong eba abono nangkuk bu nei borok nawi bu naya obaike sing nugo piaba bible ni beba kokno Mwthang nani ukok no tui se synchronismi paithak jora ukok no kitingi se bebak no Bible yapangsimi paithak jora o bebak no ukok no Mwthangjakmani yakwa Mwthangjakmani kok no kitingi se bebak no Bible Hebrew was in Hebrew chapter 2 verse 3
Hebrew chapter 2 verse 3 ortumaisa ang porwana hake Mwthangjakmani Kok no khunju kanya hanke jeng bahai-ke yoknai subrai bo sak baithang sekang no o Mwthangjakmani Kok no saka hake bini as samano khananai ro omo kubui hunui jengno funukha Mwthangjakmani Kok no khunju kanya hanke jeng bahai-ke yoknai English sawo if you neglect the salvation how will you escape bahai-ke nang yoknai bono nang khunju kaya mane nang important roya nang bono important roya mane nangjak ya bono nangkuk jak mane ngyawi angkake nang bahai-ke Mwthangjaknai ngene oro kokso Mwthangjakma baise Kristan ni langma senggo abo sungwi to narektai Mwthangjak ya kan Kristan nang yako tamane Kristan ni langma na jeng yako je boro Mwthangjak yako eba phiyogjak yako a boro ni Kristan langma sisi seng yako nge Kristan langma si seng yang ke bo bai ke Kristan lai tongwi man nai kubui ke Kristan 응만이 야구로세 정 진이 랑마노 디샤나 쟁고 랑마만이세 정 아바노 디샤나네 쟁고 가복선 어머하이 바이블로 부승노 푸른만이 동거 홀롱 사가워 넉 당나이바이 도마나이 하생고 넉 당나이 그 하생고 넉 당나이 버럭 와디 와케는 하생 kalai 네 넉 바이크이 당만 피아바 홀롱다보 제 넉당나이게 보통그럭나이게 제 지수 니비신뜨이 Mwthangjaknai 봉게 홀롱 타요 홀롱 사카wo 넉당작나 당작 하이버로 인게 승타보 신이 비역작만이 인가 승 홀롱 사카wo 넉당만이 살베이션 인가 홀롱 사카wo 넉당작 하이 마타이 24로 사wo 파리 마타이 24 थांनायाना माथायो जों थांनायाना आं परबाना हाके ताबुक आनि अ कक रक खनावे आबो हाय न तंनाय बरक बो हलं दाब साका नक दांनाय सियां करन बरक हाय वातै लुक्लाइका दैसा रक बो लंबाइका नकबार कदर बो फाइका हायफाना आ नक बायलिया abo holong dap saka tangjak pia ani o kok rok khanawi abo hai tongya borok bo hasingsa saka nok tamnai sian krei borok hai watei luklaika tuisa rok bo lombaika nokbar kotor bo paika hake a nok bai thangka a nok bai mani busuk bukha korong rere geseng orotmanu salvation man yawe ngya keba Mwthangjak yawe ngya keba phiyogjak yawe bono kubui ke phiyogjak yawe kabun ke Mwthangjak yawe ne girja phaimani ba Kristan nei ngmani obo ngka hasingo nok tangma hai kobo boinano Kristan nei ne wansok tongnai Kristan hai ne nukjak tongnai haifana watei waka ke abo kalai bai krui thangpainai ke obono जे वातै वाफ्रोनो सिजाकनाय बमनो कुबै बमबो नक कराके तंनाय जे जों मोथां फियकजाक या बरो हासिं सासाकाव नक तांनाय हाय जों एपिसनि chapter 2 एक निसिमि दजराव परिनायखि नुगुसुन जों नुगो Mwthangjakmani सिकां बरग्र बाहायबो नेर परिनाय माने एपिसनि chapter 2 verse 1 nisimi 10 jora porike oronogo Mwthangjakmani sikang borok rokni obostha bomohai borok rokni condition bomohai te kaitoni khayokma baise borok rok phiyokjago ne arosno sao te tomani borok rokno kaitor phiyok abo जों phang ke aro
nugo pang ke aro nugo temani kaitor jungno phiok jung phiok jakmani sekang ba mwthangjakmani sekang jung bomo hai jak momo hai bo tongmani bahai bu te jung bai soba jungno phiok te kaisang ke jung phiok jakmani abo temani bagi tani kaitor jungno phiok ka temani kaitor jungno mwthangka aro jung nugo genero pulo pori ne mana ang porlia epis duini eknichimi dozora porike jung nugo da jung aro teman nu bomo haini jung phiok jakha jung sumsogo kalai tongmani jung manak mani borok tongmani jung soitanni busa tongmani phiaba subrai jisu kalbari cross thuye jungno aroni phiok inaka jung kaitor bai jole jagei yagol sujak nani ba busthumjak nani hनै khatiwi tongjak borok si phiaba subrai jisuni bisingtei kaitor jungno aroni katerokha aroni phiokha jung tei busthumjaklia mane jung morke o soknani yakni jung yokha ingka jung yokmani sekang jotono sumsobai kaplang sumsobai kaplang mane kaitorni bus kaitor jole jagei busthumjakna hनै wansokjak aro jung kalaijak ingka busthumjak khamane no jung morke o soksinai aroni subrai jisu jungno phiokha obono phiokjak mani jung haini bagai obosi jotoni sai important ko nang jesapan kaita nang phiokjak yake taman nini tong nang phiokjak ya aroni phiokjak yake mungsakre phiaba tabok tuman pakni jung kabangma omo hayang pilana saka omo hay motha rogo tabok jung tuman nu salvation no tu torjakli Mwthangjakmani Kok no tu torjakli bong no torjaku baptisma no torjaku ke podre pod ritual mane khlai tongmani do abo hisabe abrong no dormo hisabe ritual khlai tongmani abrong no torjaku tabogroni bugra surinani ngiyakeba risa lainani ngiyakeba musa lainani ngiyakeba Christmas ngiyakeba Good Friday abrok no torjaku jen nangku mani no ke torjaklia ohai tabok sung kabangman nugo kabangman association no kabangman mothawo no sung omo hai nugo phiaba jen nangku mani no ke dam siroli muito siklailia nese nangjaklia omo hai okay soitan ba arano khushi nang je sepan khai tong hai pan ta mwthangjak thing obisi soitan nai ge muito narande jung borok kuthui no pilas kan tama khalai nai bono jung mwthangnani nangranai borok kuthui no ning chadi hini chespan mai mangso bai sungui rodi tama lab boni bagi haibla jesum nutrition ka hana pan nang roi rodi boni bagi apel anggur buthai du toy bai rodi kuthui tama mungnai kuthui mungsa kuthui no mungsa kaha sarona ni mungsa lab kri engesen mwthangjak ya sekang mane phola kuthui spiritually death tabo bono se Kristano sung kok sawaila Kristan jibon Kristan tongmong bahige tongnai phungla tuma la mungsa jespana phurandi utini suku ke thanai khana se o hai ne hai bage tumana sung spiritual growth nugya spiritually kathang singya ko kuthui boro bahige growth nganai kuthui boro bahige tor manai so first we need to give them life so pulis kang boro no jibon life rono nangranai langma rono nangranai boni yagulo si borok no sing sarawi tori manai jo omo hai kabang ma sing jo motha wo kabang kuk motha kuk na angsa I can say that 90% is kabang kuk tawo omo hai bagi sing teman lo mungsa growth kri growth tong ting no growth mane bomo hai saka growth spiritually growth kri motha borok bangkene growth ka hoya kabang borok manso go motha members bangka kene growth ka no hani bage since salvation belai ke sinis
khani nangkuk mani जों Christian rok nangkuk jak thai bono nang bono nangkuk jak khang ke जों buino bu koi kai tu kok pira nai nai nang kaha ke pangwani nang nai nai nang bahai ke buino muthang mano kai tu thana to bono bono nang wan sok na gini ni tong mo bu salai jak na yok mani sekan जों ज' दोनो 숨서고 kalaiza kalugza hani bagi Bible sawo bekha engka bebak manini sai hamyaku bebak ni sai hamyaku nijo Jeremiah chapter 17 verse 9 also ang perwana Jeremiah chapter 17 verse 9 bekha engka bebak ni slai bandinai abo hamyaku abo no sabo sabe manai bekha engka jotto ni sa hamyaku piaba kai tor ke chine bekha no sinayo ade hamyaku no sum kahan kalaiman nangai obo suba kahan kalaiman kai tor simese obu kano kahan kalaiman humana bising no ko se humaya kai tor simese humana farisero goro huani nai kya hai bagi jisu tomai sa sai ro no nirok ba tumanai sima lok sungri puja khai sible sakable ko phur kusung ngai tamu bising kable bekreng ko sogrok man kable bising no ko se humaya kai tor simese hu ge sobre jisu sawo sen bising ni hu khan ke farisero no tomasa bising no si hu gradi bising ni hu kha ke sakabo khai na khai huza ri penya it was important pia ba boro rotma sakani sai tabuk ni जों गोबां मा फोरोंनांगौ मथारावगौ साकानो हुरो बिसिंके हुरोलिया बिसिं सेबा हुमा सुब्राइजी सुसिमेसे बिसिंनो हुमाना फारि जब थांलायानो जब चैप्टर 15 verse 14 निसिमे 16 जो आं परबोनो थैब्लां बरक गोथारदे इंगैमानबा एबा बोरैनि अगनि आसायनाय स्राय स्राय बरक दे इंगैमानबा नाइरि काइtor bini suari rok no suda bekha beraya te nokha rok bo bini mokolo kthar ngya hake borok tui nang tui se hamya no nungo unke aboni slai hamya borok le besuk se selengma singsa te jaya engkha or jeng nugo jeng thiblang borok kthar de ngiman ba jeng bungmane okti asai phainai jeng kthar de ngiman ba स्राय de ngaiman ba जों स्राय ngaiman जों समसम bai keplan gobono जों siwai nangai जों समसम bai keplan hain bagai o समसम no kai tor simisi hui mana जों Mwthangjakmani wan sokna ni sekan sina ni sekan जों u Mwthangjakmani bagai obono जों nangrau जों bomahai jini condition no जों siwani nangrau Dui number kaitor bonis jeng sasabai jeng kaitor te bonis jeng sasabai jeng belai haksal ja bono jeng srai ngalenan bono siane bagai kabangma borok o kaitor ni jeng sasabai ang hasuk sal thayole u je hanya tongmon tongnai bole kachal hiwaso ge angle ganda ba thangmo jeng jo to chal ja jo to jani je chal tangka te ungklogo phono phaimalia phirophono phalmalia hain bagi bible sawo जों mera ro khai lama koroja mera ro ungkha mok hasalo nu khoya waisa dol bai kamai thangka ke te dol ko kipil phaimia mera muruk nai si nai tuk na khot mana hayu ke जों mera kamaja chukti phaimia ke kai to ni sung sa sa bai जों haksa ngja te phaimani te lama krei omo khai chini condition जों jot na sumso Kaitan sung sasabai haksal ngza Ephesians chapter 4 verse 18 hadi pore lagane Ephesians chapter 4 verse 18 phia borok ni bekha manakjak kaitor bai Mwthangjaknai rok bai baksa borok khobjakya tamne hunke borok sibo sia kok bok khanaya gja orjong borok ni bekha manakjak nesa jung jong ta borok ni bekha manakjak mungsa sia kahana bunublia lama bunublia kai tim thani kipil himalia jung manakjak Roman chapter 3 verse 23 botmaisa ang porbana beba borok no sumsok khlaikya hake sung saja kaitor bai haksa engka sumsok ni bagai yo jung kaitor ni sung saja bai haksa engja ganapan tung thangmalia
omohai jini borok ni condition. Enggak tahu omohai condition nengkana si thang malia bono si jeng kai dani besar ne re salai dong thok lai. Enggak borok kan Mwthangjakmani no important nangjakliya. Nang nangjakliya bono kok no saliya. Haya hamani no salai sinai. Bahike teman tongmeng sungsani tongmeng bayna jas jisuni bumeng rawi sungsani tongmeng haikena musui meng tong thok lai ma ken tong lai sinai. Ke omohai borok na omohai borok Mwthangjakmani Kok no sameng nangjakiya. Oh, ang gereja tangke solailah. Ego borok buino bahai nangjakta bo gereja paikena nang kaitani besangka. Baptisma nang nang kaitani besangka. Boros important nang jakuk si. Hani bagai ang sawan musungo je khanai tongnai rokno jong sinai nango salvation no kari sing mungsakari. Mwthangjakmani kari Bible wo te mungsa kotor ku krai. Mwthangjakmani se jotoni se kotor ku. Hani bagai bono na kotor ku ke jeng jepro no ma tongnai bono songui se jeng ma himnai. Hani bagai jeng bar na बै गिजा फानिरावबो जों गोबो Mwthangjakade गोबो Pyokjakade बरो जों तमनाय टेस्ट मा खायनाय चेक मा खायनाय गे साबनि नबो जों चेक खालायथाय आं गोबो दे Mwthangjakana sure माने नांनाय एश्योरेंस मानाव नांनाय नंबर 3 जों सुंसको गोलकजा तमनि बागै जों काइटनि आरि इंजा जों सुंसको गोलकजा तंमनि बागैनो जों काइटनि आरि काइटनि एनिमी बादि कलसाय थांनायानो नरक हामिया खालायमा बाय हामिया वानसुक मा बाय नरक सालसा काइटर बाय हाकसाल इंगै तंमासे बिनि केना आरि इंगै तंमासे अल जोंसा जों काइटर बाय हाकसाल इंजा जों बनि केना आरि तंमाने बनि एनिमी तंमाने नों एनिमी के निनि एनिमी फायका के ताव क्रुंदि राशिया बाय यूक्रेन जवार लाई दं बरो एनिमी नुक लायखान के तमा नों बनो कोगेमोन नों बुथारजागनाय हानि बागै नों मा ककनाय गोबां मा राशियानि सोल्जार मा नु कावै दं माने बरो दखल फलायखा यूक्रेन हाफोर कावै दं जों जुद्ध मुजुगिया तमानला बसखां फायका बमा ककनाय बरो बुमार हो मुजुगिया तैफान तमानला नों खाया kan सेरो जागनाय के एनिमी माने जों काइटनि आरि काइटनि एनिमी ए काइटनि सुबा पाइनाय काइटनि कोइ पाइया गेसजों काइटर बाय बुस्थुमै मरकेव खिख्लाय जागोन बागैसे जों खातिजा नारकजा जों काइटनि आरि अनो जों सिदाय काइटनि आरि Mwthangjakmani माननि बागै जों काइटनि आरि जों सुंस गोनां जों मनाकमाव तंजा जों तेबो काइटनि जों सासाबाय हाकजांजा अबनो जों सिथाय Romans chapter 5 verse 10 फाइयां परिवान रबायनो आगे जों काइटनि बेबा गेबेंनाय आरिसे बिनि साजला थैमानि बिसिं तैसे बजोंनो बबाय गथारव नादिरो जों बनि आरिसे हायफानो ताबो बनि साजला थैमानि बिसिं तैसे जों बबाय गथार जागो ताबो जों काइटन बाय गथार जागमा बागै ख्रिस्ट गथां तंमा बाय जों Mwthangjaknaय अक बुसुकसे गबो ताबो काइटो बनि साजलानि बिसिं तै बनि साजला जेने बागै थैख्या हाय बागै जों बबाय आरि काखा आरि इंलिया साजलानि बिसिं तै जों बबाय काइटनि बसा ngै मानखा काइटनि थांनि फाय मानखा गेसों अबो जों सिवानि नाङै तेव जों Mwthangjakmani बागै ते कायसा सिना नांमानि तेबो जों सिना नांगो आबंखा सुंसकनि बागै जोंनि फला गोथै सुंसक खालायके मा थैनाय माने सुंसकनि बागै जोंनि फला गोथै जों गोथै हाय बागै जों थांसारावनो नांग्रानाय फला गोथैनो गोसोबा जों थांसारावमान आबो जिसु ख्रिस्टनि थै Ephesians chapter 2 verse 1 sawo kok khanaya ungma bai phia sunsok khlai ma bai norok agi kaitoni mokolo kuthise जों काइटनि मकल गोथैसे फियाबा सुब्राय जिसुनि बिसिंतिसे जों गोथां नैमानो गैयाफां
Genesis tumasa chapter 2 verse 17 tamoke kaham ham ya sirnai bufangni buthaino leta jadi tamni hunke neng abono chamani salono mathinai Adam by Ibno kaidor age pilano saka ta jadi beba baganni bufangni buthaino samana kaisa bufangno smita jadi abono jedino sawo a salono mathinai bon phola thikya borok thiya busak thiya phola thiya Mane phola thi mane kaito bai kak laika kaito bai kurni malia kaito bai kurna ne ke phola Mwthangjak phina ni nangnai ani bagai asai ketal ngya ke kaito ne ha phasen lugi maya ni John 3:3 also je asai ketal mane na jeng kaito bai hai ne hai connection ngi mana tabogrodi current bulb nang je se damni bulb the pai rodi current bai connection kri ke tama bo sengya hai bla sengya je spana switch the padi bulb ka ha damni pai the padi hai pana connection kri ke sengya inga sengbu omo hai no je spana nang gyan ntong de cd hai pana nang connection kri ke kaito bai connection kri ke abo mung salap kri je spana geja tang de bible polity hai ne temas no connection klaima Mwthangjakmani Kok ba asai keta obono salvation pia ba salvation no important roya ke bo bai ke connection ngai ta mane bo ba mane bo bai ke Christian life tongi man nai can never be ke omono sendo go jini tabok ni jorawo Christian ni ke bo nugi tongo hai ba Christian life bo ni thani kri ton ba Christian life kri bo Christians in yeko kai to ni thani bo ku thik ko je borok kubu ke ketang phola ketang je borok kubu ke phola Mwthangjaka bo buni phola ni bagai bo asig no important injak nai no borok ni phola ni bagai bo important injak nai buino lama mangai bo important injak nai tomani bagai bo nugai tongo o phola o borok ni phola kethikyo u phola Mwthangjaka ni nai piaba je kubu ke bono sia Nijini phola na Mwthangjakya kong ketama important nang jangya girja pai kina ka ake ka Christmas dino girja pai kina Christian ka register number roka nang jini Christian jini mothani boro kintu kai tani thani amaya get Ezekiel chapter 18 verse 4 sawo beba borok rokni langmale anise buma buphani tei busani langmale anise sumso khlainai borok bo mathinai sumsok khlainai borok bo mathinai bane bone phola thinai kaidon biskango a borok ni phola kethu chigesa salvation manani bagai sing te number 5 sing obono sinai nanai sing soitani yago kalaija te sumsok te kethui bai messenger sing soitani yago kalaija yogi family ya sumsok bai messenger Ketribe messenger, ketrino busung, ketribe messenger mana no, jeng second day, jeng sumsok by messenger mana no, sumsok musung ya mana sumsok makalai go, bus pai mania, jeng kleja, coy ni ya go si kelai jangba, ang thangwane musuh pang jeng Mwthangjakmani ya, Episode chapter 2 verse 2-3 ang porona, afro norok o sungsani, lama hamya omang himlaijak. Jabo kaitani kok na ya borok rok no kok na nai no khani motai rok ni a borok rok ni kok se naro age khana layo soino junggo beba no o a borok haino jung haino musung tui tong lai kha sak musung tui no kha musung tui no jung khlai lai kha sungsani jo to borok kaitor bai jole jake yagul sujak ma hai jungbo jole jake yagul sujak na nangnai ortumachung jeng yakul sujak nangnai jeng sungsani tong mung tui no tong lai kha ni apostle Paul so jeng musung tui no tong lai kha je musung tui no tong lai kha ke omo hai no jeng yakul sujak nai bui yakul sujak tui no jeng bu sujak nai mane Christian ingya ni sekang kebu ke Mwthangjak ya sekang ke sini omo jini condition David first zone to maisa puila zone to maisa chapter 3 verse 8 ang porona rogu sumsok khlai tongnai borok bo hungkha soitani busa sumsok khlai tongnai borok bo soitani busa tamni ba soitan ya phangni simi no sumsok khlai paikya tamni hanba
kaitoni sajlale o samungni bagi se phayo soitani samung rokno sokomona bagi se bo phayo jubra jisu kristo phaimani ke soitani samung no mesen nani gesang soitan bai agetma sengklekja soitani soitan bai mesen ja hai bagi seng sungsok no bo overcome khlaimeya sungsok no seng mesenai phaimeya जों si mesenja kathai bai sung mesenja han bagi seng kiriwi tangu tumangle seng kathai pia batabo kai to no man kan ke seng kathang ka se thiyana seng ki kiriliya tumani bagi ang kathang ang thui pana thiliya John 11 verse 25 tumaisa nang je Jisu Christ no poito khlaine baro bo thui pana se thiliya nese busak thinai thik no hai pana sung kai tan bisinte kathang John 8:34 tumasa Jisu borono hai henai saka ang norok no soino ko wikok sawo sumsok khlaine borobo sumsok ni selengse geseng sumsok ni seleng age tongmane ko obono sung saimana nango ang sumsok ni seleng ang soitam bai sing klungjang ang pusapa samalia han bagino subra Jisu Kristo nango bo phiok yake ang phiok jakmalia omo hai situation anitabo omo hai condition anitabo obono ang srai ke sinani nango sikang ke se seng kaitoni thani bakak kawai ke sogune kaitoni tikesya number 6 kaitoni smai bai chal jakte jini thani koi khaksang ma koi Mwthangjakmani Kok jeng tuma kaitoni smai tuma ba je borok bono poito khlaine bo kaitoni busa jeng boni smai bai chalja tikesya nga tuma jeng jini bukhaw khaksang mani koi koi ke khaksang mani koi Jisu se koi ke khaksang man hani bagi bo khaksang ni raja Romans chapter 3 verse 16 and 17 and porwana borok thangma bukhak derarwe kalango digisigi phanangai kalango kathana lamano borok sawimania jeng lama deraja jeng kathana lamano te sawimalia jeng kathoro kathai phaimalia jeng lama derawe thangja jeng kaithor bai haksagoja kaitoni smai bai jeng chalja pila Thessaloniki chapter 4 verse 13 orobang porwana takugro Khatung yarok hai norok kha thuijak ya teuike jeng norok no thuinai rok ni kok no sawi manru no nayo oro Thessaloniki no apostle Paul chithi sui humani Khatung yarok jeng Khatung bai smaya jeng thani khaksang mani sikrei jeng kha thuija kha thangsawani lama sikrei hani bagai jengno kha thangsarawani jengno boni tumanai boni promise no jengno rawani bagai no bo Calvary cross thui phayo geje poito khlaine rongke boni smai manjak bo jengno smai tango hai bono nang asai katal nia kanang pro sisi bo ninis ingia okay jeng boni smai bai chaljak manena jeng bebak no kaito ni kaito jole wei yagul suna nei tongmani wo kalaisa jeng jo to like taburun di sinjo rok no thui mai chawi kobarun di ni mai rok chawi khato mai rok chai ki bai kyang ke sinjo tunai trap sna wei call sna wei aro bising hawi tawo butharo ani bagai choja khai jeng omo hai kaitor jole wei yagul suwei jengno homorkyo ki khayani omo hai wo sang kalaisa hai bagai John chapter 3 verse 36 otmasa ang porwana John chapter 3 verse 36 sajda no poito khlainai borokbo Mwthangjakmani pia sajda ni kok khnaya ngai borokbo Mwthangjakla kaitor bono jole jak play tongnai
English oke yagul sunai English aja. 그래서 보졸레작의 졸레작 플레이 동나이 증어 뭐네 증 보니 꼭 하나야 사슬로 보이도 클라야 보로로 보니 졸레작 마우시 클라이자 어머니 꼭 그래서 로만 챕터 6 verse 23 도마사 숨속 클라이게 마트이나 아고 마트이나 마네 는 부사는 트이마니 꼭 야로 세컨드 데트 니 꼭시 중 카이토니 졸레작의 약을 수완이 바게 카리 동머니 자가 증 클라이자 피아바타고 지슈니 비싱테 숨속노 피역나니 라마 클라이작 바이 쇼카 아니 바이바다서 따복 증 탕자고니 스강 오모하이 컨디션 증트마 안데브로 사타 포인트 사이크나로 그나 증 베바노 가이토 졸레 우이 야골 수나이 호마니 어 자고 클라이자 증 가이토니 스마이베 짤자 sini thani khaksang ma kre tamamle kaito bustuna ya bosini conscience yo hani bagai jeng khaksang ma kre ngai tongo jeng soitani ya ko klaija aroni basai pheimeya kthei bai messenger ge sumsok ni bagai jeni phola kthei ge jeng tabo jeng kaito ni ari kaito te boni jeng sasabai jeng jalja ge jeng bukha jeni bukha jo toni sai hayaku hani bagai no jeng omahai getabo tuma 숨속노 피역나니 라마 지수 크리스토니 비싱트 클라이작 바이 쇼카 니 바이버서 보 라마 클라이 바이 쇼카 따봉 능 라마 뜨이 파이디 아스시코 능 피역작 카데 ซึ่ง 승능이 나나이 완소나나 지수 크리스토레 라마 클라이 바이 클랑탕 바이케 피야바는 우 라마나 만카데 우 라마 뜨이 힘의 만카데는 우 라마 뜨이는 힘 카데 는 그부 피역작하데 어버지죠 뜻이 important 는 saksan을 승나게 안 그부의 피역작하 는 그부의 saksan을 피역작하 네 완소카 게 버프로 피역작하 바하이케는 오 피역 바하이케는 피역작하 어버는 스라이스라이 나나마 박사 버럭사오 안 피역작하 안 무탕작하 피아바 바하이케 무탕작하 버프로 피역작하 아버 스라이스라이 그래 능 바이케 피역작하 거버는 거버로 너네는 뭉서쓱 싹해 능 아버 터구데 그 카데 그 뜨이데 능 아버네 사모네 블레베 그 뜨이데 그 카데 능 싸우이 거버 텐트로 싸우이시는 드마부는 시리아 사말리아 그 그이데 그 뜨이데 그거 something is wrong. 능 러소글라 싸우이시 능그 뜨이데 그 카데 사말리아 그 something is wrong. 그 어머 하이나 제 보러 그부이게 무탄작나이 보러 바하이게 무탄작카 아보 능 사마나이 그만은 말에 아보 바이블로는 떤거 바이블로는 사고 능 지 가이더니 꼭 바이세 무탄작거 그러니까 우꼭 보러 baksa boroksa ang Mwthangjakmani Kok bahike Mwthangjakmani Kok Bible ne pilas kang Genesis 1 ni chimi 1 rondi pilas kang kaito nokhawe hanos namka awai ang Mwthangjakmani awai to yable haile Bible Mwthangjakmani Kok nto heken no Mwthangjakmani yagulo nang bahike Christian life tong nai abani Kok tong heken nang bahike Mwthangjakmani nang u Bible ni Kok no 능 아보바이는 능 experience 거. hoitama nang verse muito maya o chapter verse muito maya piaba uko bobo ko boy nang Mwthangjakmani ang Mwthangjakmani ke John chapter 1 verse 29 sungsani beba sungsono rozuitlanka debu Hebrew chapter 10 verse 17 ang nini saya chugya ronote muito khulia Ephesians chapter 2 verse 8 by 9 어번은 사문 클라이메야 비아바 카이던 너 하이너 마그난 로마니세 이제 어버하이 지금 다 이렇게 Mwthangjakmani 게 버프로 Mwthangjakmani 능
exactly nang tarik day mui to mai yang mano hai pano nang afro uzora wo gle mui to mana tabang nang no koto nang experiencing ka nang day amorok mui to mai apa nang mui to mana ko situation bom hai ngi to mani awai na nang pok mai ya hai lo mui to mai to na getabo sing asai mani no sing birthday palai nang asai mani hai de omo hai no sing spiritually birthday again sing mui to mana completely nang day brok mui to mali apa nang nai suina re hai pana suina re yang ma bai hai pana nang mane to nai sinari le nang mui to no di a pro seminar khai pro a pro conference pro a pro omo hai borok bible study khai pro omo hai ke kawai Mwthangjakmani ke bahai ke Mwthangjakmani bopro Mwthangjakmani bopro nang phiyokjakmani abosung sak no mane sak ni prosno ni answer abosung mana ni nangai Jisu Kristo sung hai sumsok ang hai sumsok rok no se phiyok nani phayo gede te kisisa sung one sok layana Matthew chapter 20 verse 28 to maisa borok ni sajla bribai naijakna nukjakna phaya buino se naina nukna phayo hake asek borok rokno phiyokna bagai Mwthangjakmani se phayo Jisu Kristo sungno phiyokna phayo engkene Jisu Kristo baino phiyokjakna nanai kabangma borok no sakni phanbai phiyokjakna nayo mane ang suriwi phiyokjaka ang omai samangkai phiyokjaka ang kathar ke tongi phiyokjaka ang kathar ke tongkhang ke phiyokjaknai ang omai klai ke phiyokjaknai ang omoti klai ke phiyokjaknai omoti hingke phiyokjaknai aborok ungka nung saksa phiyokjakna naimai phiyaba bible tamaisa Jisu Kristo sungno phiyokna ni se phayo nung mungsa khai phiyokjakmaya bo senono phiyokna ni phayo nung kalukja bono Jisu Kristo no khosana ni phayo omoya je nung bono tomanai nung choloi nung parung makha haya nung mungsa si sugli nung mungsa si mokomoja menak mawa tongja kalukja mungsa si mokol sinu ke nung bahike romana phansi kri nung bahike romana kathai basi mecheja amai jorawa Jisu Kristo sungno phiyoknani phayo sino phiyokna bagai Mwthangjakmani se phayo sino Mwthangnani bagai bo Mwthangjakmani phayo the 1 Timothy chapter 1 verse 15 no tmaisa Paul tmaisa o kok ke soino omo kubo khana sukthai poitobo khlai sukthai Kristo Jisu o sungsaro sumso gnang rokno Mwthangna phayo jotani slide se ang sumso gnang ku sumso gnang rokno Mwthangnani phayo sungsani bebak sumso Jisu rujuit langka obosung sai ngai yanai pilas kang abono sinan bagai ani sumso tongmani no sung sinan yanai bo mera haike sini sumso no rujuit langna ni bagai age smai ka sawo Israel ro ni bagai mera sumso rujuit langma hai Jisu bo sini sumso no rujunani mera hai ngai phaikya borok ro sumsok ni bagai simi se chukna haw thangi maiya sumsok ni bagai chukna haw kai to bai tongi maiya omo hai sung tongmani tabo bobeba sumsok no langi thangka sumsok ni bagai sung thangmaiya kai to ni thani phiaba a sumsok no bo langi thangka o ari no bo tonai seplewi klangka u ari gri tabo u bera no sebai kelangka u wal tongoni no bukroi lama senami kelangka hai bagai John chapter 1 verse 29 tumasa teni salo Jisu no phaimani no goi
John the Baptist ini sawo bo ini sawo iko na hodi kaito ni mera besa sungsani sumso no bo se ruzuit lang nai kaito ni mera besa mera Israel ni sumso no ruzuit lang mahai Jisu Kristus ni sumso no ruzunani phayo ke bo se bono se sinani nang nai bo se jokkoni sai kotorko ani sumso ni bagai ang tabo mazra genang ang morkebo soknai phiaba Jisu phai tabo sumso no ruzuit lang kha bese ruzuit lang kha ek soba mane krikha sujako Boni tani mangsa sumsok kri ni Bible sawo John 1 John chapter 2 verse 2 biaba chini sumsok no ruzui bo nakha chini sumsok ni bage bora tharjaka bo satok jaka bo kosto mankha chini sumsok ni bage bon tani mangsa sumsok kri mane ani bodlawo bo thikya ani thiyani jagawo bo thikya kai toni raido tama je sumsok lake boma thina piaba ang thikya ke boro soknai ang sumsok tabo ang thikya ke ang morke si sok sinai hani bage Jisu Kristo ani bodlawo thikya ano mo thangwani bage ano simiya sungsani bage bo thikya Kristo sungno hamjak mawai sini bage bo Calvary cruso thikya 2 Corinthians chapter 5 verse 14 no tomaisa ang porwano Kristo sungno hamjakmani abobai sung naruk jagai tongo tamni hunba sung tabok sawi manka bebag borok ni bagi borok khoroksa thikya abobai no bobai baksa bebag no thiyo tabok sini bagi kaisa thikya khoroksa thikya abok Jisu Kristo bo thimas bai sung bebag no thiyo mane tabu bo thima bai sung sini sumsok thikya boy baksa Ingke tabuk bo ketuini tangsai basaka bo basa maningka sengbo bo haikeno te seng lia Jisu Kristo ketal borok Galatians chapter 3 verse 13 no tumaisa sini bagai bo serai mengnangka sirai serai mengo bon sini serai meng boni rob boksai rozaka hani bagai bo sumsok genang haike mathikya teman-teman sini sumsok se boni oro rozaka ke omo haike no Jisu Kristo seng molbrum ring bagi morkiwa thangna tongmani Jisu sengno molbrum ni langma rokha bo thiye bo kosto mawi thiye Calvary cross thiye sengno molbrum ni langma rokha baksa borok omo hai wasogo Jisu thikya thik no ani bagai ani molbrum ni langma rokha nile sawo hai pano thinang ni bagai future ni sumsok no nakar mano bo poito saya kabang boro wangmo mo thawna mai phurung mane ang siwo ang nijewo omai kene phurungja phurung mane wan sogo age omai kene phurungja go tomai omai ani sumsok mane thinang ni sumsok ni akaba bobishor ni akaba future ni sumsok ang saksi siya ko tumakranya ike Jisu Kristo bahai ketlang manai bano ni wanso piaba seng wanso ini mana Jisu ka kaito senam nai seng asaya sani temaang bos siu seng asai mani pore temaang pai thabo temaang nai bogu bos siu ike beba no bos siu kesini sumsum no bo nakari mana ang asaya sani na ani sumsuk sisang ko ang temakalai Jini sumsok no bo molbrum ni bagi nakarja jodi molbrum ni bagi nakarya ani future ni sumsok no nakarya ke bahike molbrum nai haible molbrum sani kok script lero molbrum ni saw mane no molbrum Hebrews chapter 9 verse 12 Hebrews chapter 9 verse 12 pali por lagi na Hebrews chapter 9 verse 12 ang porwana verse 12 no Kristo rini taun bising te thangai a khotol ka tharku go waisha bai no habai pro bo pun buthui botlangya dega buthui botlangya tamoke bo bini sak ni thui set langsiwo hake chungno muthang plai kya oro muthang plai kya English okay teman saya molbrum de bagi eternally
forever. Ano isaw. Because why siya ba no? Mol brum brum nibagay bo rini tamol bising ko haboy bebag nibagay klay roka. He entered the most holy place once for all. Why siya ba no? Bebag nibagay bebag sumsong nibagay bo roy sak no yapor roka. The mol brum brum nibagay bo sini sumsok no nakari roka. Tiga siya. Kasi Bible Paul is Hebrews chapter 10 verse 12. And for 12, 10 verse 12. Yang Kristo le sumsok ni bagai waisyan ora tharka abo mol brum brum juk nai hake abo payi bo kai to ni yagra bukha achok ikha. Waisya beno sak no yaparka abo mol brum brum ni bagai batabo kai to apa kai to ni yagra bukha achok itongka. Tamane lenglawi tongka mane na samung paikya. Samung baik, bos samung kaina ni, Mwthangjakmani samung no kaina payment abro pai bo baik. Engkau jadi jabuk nengwan suka, ane mol brum brum future ni sumsong nusna kerja ya kau ke, boleh samung pai ya kau. Engkau Bible sabu Hebrews chapter 9 verse 22 macam, thai kosok ke simi se sumsong nak kerja. Engkau sini, future ni sumsong nak kawan bagi tuan, bo pai thai pina sinang pai pina. थै साखाय जाने पिने तमने मोले थै खसो कि सिमिसे सुमसो ना करजागो अब काइतोनि ल काइतोनि केरो पियाबा बाइबल साबो बोते गिफिल नाय पियाबा थैयानि बागिया बनो पॉइंट खलाय नाइसिं तंनाय रमतला मनि बागिसे ने हिब्रू चैप्टर 9 verse 28 also ge omo haino sun kabang ma nugo thi ke बाइबल no फोरोंमानि जों नुजाया ताकनि मरगो गोबां मावथावो गोबां एसोसिएशन दं हानिबागैनो जे नाय थांनाय ताकु खौरांनो आं साननो मसुंगो जत्तनि साइ कतरंखा Mwthangjakmani एका तमानि बागै कबुइनो बर तरजागिया बा फोरोंगिया सुथुयै माले हयतो बर निजे सिया खना बर साकसाक सियानि बागैनो फोरोंमाया हयतोबा माने सयतानि गेमें मोनफायना Omong gimana? Piaba, जों कबुई Christian के salvation. Omong kali te mengsa kotor kerut, hanya bagai jekuno जों kalayo salvation. Tahu orang di youth conference ka. Youth conference ka जों tuh jod tani saya kotor kutuma Mwthangjakmani Kok. Oke, obono base kayino जों kalayo ni nang nai. Annual meeting, salvation no base kayino जों kalayo ni nang nai. Gesang tahu teman nuksa, I don't know, orkestra high rock, musalai, mani, hohom dodom, englai musalai, kaitan ekor nu, 15 minit, 20 minit kena pai, 15-20 minit mainnya, muklis tang tumai baksa ke. Teman ini interest kiri, kenawan teman ini interest kiri, teman boleh kethi kau si, fola si, kus kolok saya kau keba, mungkin ini boleh interest kiri. Jauh musalai perkalana, tongkolaikan. Point is me sari jora awam bersalai mana competition pun tahu ke talent show pun high show pun obrok sengner nangba of course kisah misal nanggo high pun boy ya important kutung lai mana boy ke kutung rawani ya ba buino sotong wani kai tu ni kok khana rawani ba high pun boy ya bela main high bela asal ke Mwthangjakmani Kok sakani bono khana layoni khana rawani kaitoni langmano marwani bosi pia basung kamang matabo nugu kutung lai kangke ubo rasa layoni competition po hai bono kotor ko salvation ke kesegeri kya kamai saka samung sinang dia kasrawo kibisa hain bagina sun tabok ni Motha logosun tabung Christianity nango bumung Christian gothoi Christian all gothoi Christian dead Christians everyone is dead Christians ang poito kayo Yesus Kristo paikyan ke kabang ko Christian rog na 1% lang sa nang sagya doubtful so jotto nang koina ni musungo one song na yan. Asin ang wansok din.
Jotnesi kotor kok tuma Mwthangjakmani phiokjakmani ngakaba asai ketal ngmani o asai ketal ngmani ang kubui mankade ang kubui phiokjakade phiokjakangke bokro bahaike eke kubui phiokjakangke tamani buinop phiokmani ani bukhakre nang kobaroni nang nini kane cancer ni bithi tongkangke nini ganda joi kabangma cancer maja tongkangke o cancer nang phona bon sai nai de angle bosi hamle nang definitely nang sanai hede tabo kongna ani kana gini thijak tongo thola ku thei jeng nugo hede emon ki nini takku buku no bisingo tongnai phiaba nang kamani samaliya bano there is something you don't know nang nasia nang go kethei manak mau na so we have to check our salvation jeng ang phiokjakade phiokjagyade abano jeng potali we nai anai 2 Corinthians chapter 13 verse 5 osama hai nang examine whether you are in Christ or not nini point no potali nai di niso ge as orona tini mutak sinai jeng table o topic non paya ko Mwthangjakmani teng ba jisu sungno Mwthangmani phayo Mwthangjakmani jotun se kotorku obono sung tini wansuk laikya te dino tamani ba gei jisu Kristo sungno Mwthangka purpose of salvation bono sung selung laiyana ang suriwana tini joro dia sungno palesina bugra kaito no hambai ro nang sungno phiokha nini kathar thui bai e kaito nang belekna hambai jengno hambai ro wibu hambai ro bai tamane mala Mwthangjakmani sai tei osung sara kotor kuskrei nang mol brum ni honi kungdo ni jengno phiogina kha nini thui bai shu kaito no hambai e kaito nang obono nayo jengbo buino obono sai khana ro thangnai tamane mala kabang ma obor kok no siabai Mwthangjakyabai sumsong na karjakmono siabai manak mawo tamu klai tongbai ko kaito obono kotma ka obono nang sungno saruna ni musungo kaito nang sungno subadi sini kana gini takko muko sung tongnai ro no sung sai khana ro nini thani baro no to bono mana nini thani haina hayya paro bukra jisu ngai sa ko kaito thani surisa amen